môi trường phố nó สบายเลยมายองได้ไงก็จะเคยโดดนี่ อุลีจินหวานพี่น้องกุบุญนะจ๊ะจะสร้างสบายสีดางสักทางสังขาร พี่น้องกูหูผู้คนผมสนั่นพนุวงศ์ ผู้ดูมันอยู่กลางดงเห็นให้เป็นบ้าน เพราะว่าพอฟังถ้าบุบุ รอเสียไม้กูนะกูได้ เพราะว่ากับกีตาร์ตาลาตาเรากีตาร์ In August 2011, representatives of 34 indigenous groups in Thailand gathered in the northern city of Chiang Mai to celebrate International Indigenous Peoples Day. The celebration was an encounter of Thailand's rich ethnic diversity. There were presentations of art and music performances, display of homemade handicrafts and agricultural products, traditional ceremonies and academic workshops. The festival activities were an opportunity for the different ethnic groups to share in each other's cultures and to share and celebrate indigenous cultures with the general public. คิดว่าที่มาร่วมงานที่นี่คือว่าเราจะประกาศอัตลักษณ์ของเราเองว่าเราชาติพันธุ์ของเรานั้นมีตัวตนคือชาติพันธุ์ไตยา It was a festival full of colors, tastes and cultural expression. And it was another opportunity for the indigenous movement in Thailand to take a further step towards asserting indigenous people's lifestyles and their rights. Thailand boasts a large number of indigenous peoples throughout its regions. Each ethnic group possesses its own language, identity, culture, and social situation. Most of these are small groups living in harmony with nature, practicing agriculture and using natural resources for subsistence in a sustainable manner. Their indigenous socialization has resulted in identities, cultures and lifestyles passed down over numerous generations. More recently, indigenous cultures and value systems have begun to erode and become less significant. Some of the causes include government development policies focused heavily on economic growth and social assimilation. The ethnic groups have struggled to maintain their identities and lifestyles in the face of these Thai and global forces. The festival to celebrate International Indigenous Peoples Day was also a public forum for the understanding and exchange of experiences and ideas on the issues impacting on the identity, rights and future of indigenous peoples in Thailand, as well as the rest of the world. These are some of the greetings of some of the language families in Canada. On the 13th of September 2007, the UN General Assembly passed the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. In 1977, we gathered in the state of South Dakota and we sent a delegation of indigenous peoples from the Americas and some from Africa. And we sent them to the United Nations in Geneva, Switzerland. I was there, and one of our Hopi elders, a man by the name of Thomas Benyanka, told us that the House of Mica, which is a glass house, which is what the United Nations looks like in New York City and over in Geneva, Switzerland, that the House of Mica will open its doors because we knocked 3 times. Then in 1982,
the actual United Nations Working Group of Indigenous Peoples formed in the United Nations. And as a result of that historic time, the United Nations Declaration of Indigenous Rights was drafted and changed and redrafted until finally we got the working copy that is now law around the world. Canada signed on in 2009 and United States signed on this year. So they were the last two holdouts to sign on to the United Nations Declaration of Indigenous Peoples. This declaration was to ensure that member nations and the world community recognize the problems and concerns faced by all Indigenous people in the world and join in the effort to affirm the rights of Indigenous people everywhere. มี100 กว่าประเทศนะครับ143 ประเทศที่รับรองมีบางประเทศที่ไม่รับรองแต่ว่าประเทศที่รับรองรวมทั้งรัฐบาลไทยให้การรับรองปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองอาจจะไม่มีความคึกคักในการสนับสนุนหรือผลักดันกิจกรรมนโยบายเป็นไปตามเจตนารมณ์ของปฏิญญาสหประชาชาติครับเรื่องกิจกรรมเราเนี่ยนะครับชนเผ่าพื้นเมืองแบบนี้ผมเห็นด้วยแต่ว่าในโอกาสพวกเราตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับคือว่าความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยเนี่ยมีมาช้านานแล้ว And I hope this can be continue and in many ways they can get improved and also how say the cause this government attention pay more attention of the whatever the culture or the rights. The festival has been carried out with support from the Thai government for the past 4 years. However, the government is yet to provide increased support to Indigenous peoples, such that they are able to use their own knowledge and skills to address the challenges found in their communities. ประเทศไทยให้ความรักความสามัคคีให้ความเสมอภาคยุติธรรมและความเท่าเทียมกันของทุกๆชนเผ่าเราจะจัดเที่ยงนี้ให้กับพี่น้องชนเผ่าทุกๆปีและเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่ขึ้น The concerns of Indigenous peoples must be acknowledged and become part of the national agenda, giving Indigenous issues greater space at national and international levels. The official recognition of Indigenous peoples in the Kingdom of Thailand will require improved public and political understanding and support of ethnic potential, dignity, identity and culture. Support and understanding of the Thai people and the Thai government are crucial factors in guaranteeing that Indigenous peoples in Thailand maintain their cultures alive for coming generations.
อนเลยที่ช่วยกันแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้ว่าฝนและอะไรที่ตกแต่สนามนี่ก็เฉื่อยแฉะแต่ไม่เป็นอุปสรรคเลยในน้ำใจที่เราจะทำไปด้วยกันรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมกับวรรณกรรมพื้นเผ่าของประเทศค่ะ This is a great opportunity that's been brought together by the Indigenous people of Thailand to really create solidarity around the region. ร่วมคิดร่วมเห็นกันเอาจุดไหนยังไงว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ก็ขอยินดีต้อนรับแสดงความต้อนรับพี่น้องชาติพันธุ์ชน Lots of interesting displays of dance and dress. It's good to see the Thai government at least providing some support for minority groups, although I think it's just the beginning, maybe it's just a gesture, a good gesture. พิธีต่างๆของชนเผ่าต่างๆผมก็ได้ทราบและก็มีความเข้าใจลึกซึ้งว่าทุกชนเผ่านั้นก็มีความสามัคคีและมีความตั้งใจอย่างยิ่งครับ